no yog es txiv Paj Txoos, Phij Zeb nyob sim kuv niam thiab txiv Nej xav thaij ces nej los nyob ze ze qhov no na, es kom thaij lawm tom no pom nej cov ntsej muag lawm no. Nej los nram no. Peb cog av na, ces cov av ces cov cag no nco mus thub kawg rau lawm, tab sis mas koj cog rau ib lub pob peb no cov cag los yog koj muab ib co uas cub los rau lawv cog rau qaib rau puas yam, koj cog cov lawv cov cag nco rau yog kev cai los. Muab koj lub thaij ob teg. Koj tsis thaij qhov xa ntawd nej kuv tsis nej noj na. Cia na, ua zoo nraug na nej na. Ib ob peb. Kuv mam thaij txiv muas lub tso. Ib ob peb, ib ob peb, ok. Okay, our turn. Our turn. Okay. Koj tsis follow koj ob tug brother mus tod. Kuv twb tsis tso 5S, kuv tso 10S kiag. Kuv hais li cas yuav ready lawm? Ready lawm. Nyob zoo na, nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no peb ib hnub zoo, xyoo no peb ib xyoo zoo. Es peb cov kwv tij sawv daws tuaj phob peb daim meal plan no rau txiv thiab txiv Cib. Es tag nrho tej xeeb leej xeeb ntxwv tuaj qhov no, es peb tuaj nco txog thiab ua kev zoo siab rau nkawd. Kuv txiv yog Paj Txoos Lis, nws txiv yog Tswv Vaj Lis, thiab nws muaj yim tus kwv tij lawm. Yim kwv tij ces muaj hlob Ntsuab Kaub, hlob Txooj Suav, hlob Nyiaj, ces los rau kuv txiv, ces los rau txiv Tsa, txiv Cib, ces txiv Vam Xeeb, ces los rau txiv Aum, txiv Nyeej, nws kuj tas kuj rau ib daim plaws tso rau thiab. Ces tus tub ntxawg yog ua ntxawg no tab sis mas tus ntawd xij peem tau lawm. Ho cov muam mas nws yeej muaj coob coob thiab zoo nkaus tsib leeg. Muaj phauj Vam Lwm, phauj Paj, phauj Suav, phauj Kab Rwg, phauj Nais, nyob mus tsib leeg. Ces cov twb xiam tas ces tshuav phauj Paj tab sis mas tag kis phauj Paj mas tuaj ces peb mam li paub. Kuv txiv mas nws yug lub 2 hlis ntuj thib 6 1926, ces lub 10 hli ntuj vas thib 28 xyoo 1949 ces lawv muab nws tsa ua ib tug pab toom. Ces tom qab ntawd los ces lawv tsa nws los ua ib tug poj xeem Nas Vas, poj xeem Nas Vas ces yog huab tais Nplog thiab phab nyas tub pw lawv tsa nws los ua poj xeem Nas Vas yog puag thaum xyoo 1952. Ces tom qab ntawd thaum ua rog Xus Khas mas Secret War na, es Amelikas tuaj kom Hmoob Nais Phoo Vaj Pov lawv ua rog nrog Amelikas ces Nais Phoo Vaj Pov kuj tsa nws ua ib tug nais kos, ces nws los lav saib pej xeem thaum 1966 txog 75 ua peb teb chaws ntag. Raws li lawv hais thiab tej kwv tij neej tsa hais ces kuv txiv ne ib tug neeg siab zoo, coj ncaj coj tus, hlub txhua pej xeem. Nws tsis yog nais thab ham tab sis mas yog nws ib tug coj pej xeem ua noj ua haus tom qab es txhawb cov tej tub rog mus los tej. Ces kuv xav tias yus me yus tsis paub tab sis tuaj txog teb chaws Amelikas no na, mus ntsib leej twg los lawv yeej hais tias koj txiv yog ib tug neeg zoo. Mus ntsib leej twg los lawv yeej qhuas tias koj txiv mas ib tug neeg coj ncaj coj ceev. Ces qhov ntawd yog qhov yog zoo siab, qhov no qhov peb cov me tub niam zoo siab. Yog kuv txiv na muaj yim leej ntxhais yim leej tub thiab. Ces txiv Cib no nws muaj tub muaj ki coob, txiv Vam Naiv no yog txiv Cib tub tab sis muaj ib tug tub yau thiab. Ces muaj peb tug muam yom, tsib tug muam. Ces yog hais lwm qhov mas muaj coob coob na tab sis mas yog hais peb hais txog hnub no hais txog tus ces nkawd cov xeeb leej xeeb ntxwv coob heev lawm. Kuv muab xam mas twb muaj yog li 55 los yog 60 tus na. Ces zoo siab heev es ua tsaug nej cov kwv tij neej tsa thiab cov nkauj cov muam cov yawm yij nej sawv daws tuaj hnub no es peb tuaj ua ib qho kev zoo siab thiab nco txog nkawd xwb. Es kuv txiv Vam Naiv hais ob peb lo lus rau no sawv thiab, tsis ntshai. Ok, ces ua ntej tshaj plaws na ua tsaug rau uas lawv lub Hmoob Lao Veteran cov pab thas xws li Txhiaj Vwj rau tawm uas Ntxoov Teem lawv cov no na yom, lawv cov no yog cov tseem ceeb uas nyob muab ua kaj los muab pub rau peb tuaj ua ib qho koob tsheej nco txog peb cov niam cov txiv. Ces thov ua tsaug es peb tseem muaj feem tuaj muab lawv cov duab los yog pab vaj zwm rau lub vaj loog no. Ces uas kuv yuav tham me ntsis txog ntawm uas kuv niam kuv txiv. Kuv txiv yog Kas Mas Das Lis Cib na, ces kuv txiv yuav kuv niam yog Paj Nyiag Vaj Txhiaj Tswb. Ces lawv nkawd ob leeg kuj muaj cov me nyuam xws li nram no, thawj thawj tug ces yog uas phauj Maiv Lauj, ces yog niam Ntxoov Liag, ces yog Maiv Kaus ces yog niam Dov Tawm Nyiaj Looj, ces Maiv Dub ces yog uas nim no uas yij Nyiaj Thaj Yaj, ces ntxiv mus ces yog kuv, ces yog Hlau los yog Vam Naib, ces tus yau kuv ces yog phauj Muaj Tsim los yog niam uas Thab Mab An Tau, ntxiv mus yog uas phauj Pov Fwm los yog niam uas Los Thaiv, ces tus yau tus kawg ces yog Koob Meej yog tus tub ntxawg. Ces kuv niam kuv txiv muaj cov me nyuam xws li nram no. Ces kuv yuav los piav txog kuv txiv lub neej ua no thab ham los yog tias muab roj ntsha pauv los yog pua lub teb lub chaw. 1900 ua ntej kuv txiv los ua thab ham ces kuv txiv yog ib tug nais khu qhia ntawv rau tej zej zog. Ces thaum 1960 ces kuv txiv los ua ib tug tub rog. Ces thaum ua tub rog ces ho los zwm rau uas BV 21, ces nws kuj yog ib tug nais koos laib. Ces ua thab ham ces yeej tsis yooj yim, muaj kev puas tsuaj, muaj kev raug mob, muaj uas ib yam uas yuav tau ua raws li txoj hauj lwm ces yeej tsis yooj yim. Ces dhau ntawd mus ces kuv txiv kuj los ua uas nais phauj Pov tus assistant security, ces uas nim no kuv txiv kuj los xiam rau 1972. Yog li ntawd uas kuv txiv yeej muaj txiaj muaj ntsig pab lub teb lub chaw, pab yus haiv neeg. Nyob ntawm kuv txiv lub hom phiaj thiab kev ntshaw ces xav kom peb cov me tub me nyuam muaj txoj kev kawm ntawv muaj kaj mus kawm ntaub kawm ntawv nrog txhua haiv neeg. Nws kuj tsis yog xav kom cov me nyuam xwb, nws xav kom peb haiv Hmoob, me tub me nyuam Hmoob nyob pem roob kom muaj txoj kev kawm txawj kawm ntse li txhua haiv neeg nyob ntiaj teb no. Thaum nws ua neej nyob nws kuj hlub nws tej phooj ywg, nws kuj nyiam phooj ywg, nws kuj hlub nws tej thab ham, nws kuj hlub peb ua me tub me nyuam. Txoj hmoo tsis muaj nws kuj xiam xyoo 72 ntawd lawm. Ces uas peb zoo siab tias hnub no peb tuaj muab uas peb txiv Commandant Lis Cib pab vam thiab duab zwm rau lub vaj loog no. Qhov chaw no ib qho dawb huv thiab ib qho tsim txiaj, ib qho sacred ground rau peb haiv neeg. Yog vim hais tias nyob rau hauv no kuj muaj uas kuv txiv tus kwv yog uas Colonel Lis Yeej, lawv npe Lis Yeej. Tsis tas ntawd muaj Hlob Paj Txoos yog ib tug nais koos thiab. Ces lawv peb kwv tij nyob qhov no, thov kom qhov chaw no yog ib qho dawb huv, ib qho kaj, Lawv ua niam ua txiv, lawv pov puag peb cov me tub me nyuam, cov tuaj deb tuaj ze, cov xeeb ntxwv, kom uas sawv daws ua dab tsi kom tau siab xav. Qhov no zwm tseg ua ib qho pab vaj ntev ntev mus peb tej me tub me nyuam lub zej lub zog tej neeg tseem yuav tuaj koom tuaj saib tuaj xyuas. Qhov no ib qho chaw dawb huv, ib qho zoo. Peb ua tsaug rau uas peb cov neeg tuaj deb tuaj ze tuaj, tsis hais tub nyab ntxhais vauv, kwv tij phooj ywg, yawm yij yawm dab. Tsis tas li ntawd uas kuv thov ua tsaug rau kuv cov yawm yij thiab cov muam nej txhua tus kuj pab nyiaj pab txiaj es uas thiaj ua tau daim lag zeb no rau peb txiv Kos Npas Nas Lis Cib. Es txawm nej pab li cas los nej tau koob hmoov ib yam, es kom nej uas to taub li ntawd. Es thaum xaus no ces uas kuv ua tsaug li txhua tus na. Es kom kaj ntug tag kis yog peb mus vaj mus tsev los kom mus dawb mus huv txhob txog tsev. Yog tias lwm zaus muaj sij hawm no tuaj no los tuaj saib tej chaw no ua ib qho npau pheej tseg rau peb haiv neeg. Es kuv ua nej sawv daws tsaug na. Ntxiv no tod kuv thov kom nej leej twg muaj lus los hais tau ib yam na, tsis kuv hais tau thiab Hlob Pos thiaj hais tau xwb os, nej yuav tsum los hais thiab na, hnub no peb hnub. Los, pais. Hais li no ces koj mus xij mus hais peb lo lus muab kaw tseg. Xeeb ntxwv sawv daws, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv txhua leej txhua tus nej txhua tus sawv daws. Ob tug no yog ob tug coj sawv daws los mus tau ntau xyoo los na, hnub no nkawd los laus lawm, ces txog coj txiv Cib ces yog nws muaj mob ces nws thiaj li ho tso sawv daws tseg. Txiv Paj ces yog nws yog laus laus lawm, nws thiaj tso sawv daws tseg lawm xwb. Mas kuj nco lawv sawv daws kawg nkaus na, thiaj li hais tias kom coj los tso rau qhov no, kom peb sawv daws thiaj ho tau tuaj xyuas hais tias yog nyob qhov no, tus hlob tus yau txawm tias nco Nais Koom Paj Txoos thiab nco Lis Cib no ces tuaj xyuas yog nyob qhov no na. Txiv Paj Txoos thiab txiv Cib nkawd lub dag lub zog, lub laj lim lub tswv yim txoj kev pab sawv daws, yeej pab sawv daws txaus nkaus lawm. Sawv daws ho tuaj xyuas kom nco hais tias yog thaum yog yeej hlub sawv daws pab sawv daws na. Kuv tsuas tham li no, tag kis muaj lus dab tsi los peb mam tham ntxiv. Ua tsaug los. Ok, cov niam tij cov uas nws ho yog lawv tub lawm tab sis uas lub tiaj loj na, xiam nyob uas thaum uas yuav kuv nco thiab kuv yog ces thaum uas paub thiab hais tias txiv Yawg Paub nyob mus tod ces tij laug tseem tus txiv peb nyob nram uas yog tua ces yog chim ces yog muab yog sab tes ntaus daim phab ntsa ces yog mus kom niam nab yog tsis los na ces thaum ntawd ces tij laug mus tod ces xa mus tom qab tuaj ces tij laug mus ces tij laug lawv tso ces thiaj rov qab los vaj los tsev los pom cov kwv cov tij, pom tus niam tij thiab lawm tiam sis tuaj txog Amelikas teb no ces nws tuaj nyob pem uas tuaj xiam nyob pem lawm thiab no uas nws ua tij thiab kuv sib ntsib thaum twg ces hais meej hais tias yeej haus cawv dawb tas li no na, nws tsis tshua nyiam haus npias ces yeej nrog nws haus haus cawv coos kuab uas nws tuaj tas txoj sia rau pem ces nws qhov chaw tshiab nyob qhov chaw nyob pem cov nws ua tij thiab. Hais txog ntawm yus cov kwv tij uas pab teb pab chaw ib ua cov Los na, tus twg los los. Txiv Cib thiab txiv na, hnub no peb yog tub nyab ntxhais vauv, peb yog me tub me nyuam, neb ob tug txiv. Hnub no peb tuaj, vim tias peb tuaj uas nim no tsa neb lub meej mom, tsa neb daim duab nyob rau tus thaj chaw no yog ib thaj chaw zoo, yuav nyob mus txhiab txhiab pua pua xyoo tom ntej tsis muaj hnub ploj tsis muaj hnub tag na. Hnub no peb tuaj pum neb ob tug txiv uas neb, kom neb mus nyob rau ntxeev ntuj sab nraum ub lawm los kom neb mus nyob kom muaj koob muaj npe, nyob muaj kwv muaj tij, muaj neej muaj tsav, muaj phooj muaj ywg, neb mus nyob ua ib tug thawj coj li thaum neb ua neej nyob nrog peb cov uas ua tub ua nyab ua ntxhais vauv ua txheej leej txheeb ntxwv na. Ces hnub no yog hnub peb tuaj hwm neb ob tug txiv. Qhov no nej cev nqaij daim tawv nyob tsis tau rau peb los nej lub koob lub npe, nej txoj koob txoj hmoo, nej txoj kev coj zoo rau peb tsev neeg Hmoob tsis hais nyob teb chaws Amelikas no nyob yav ntuj qub qab. Qhov no peb yog neb tub nyab ntxhais uas peb yog neb xeeb leej xeeb ntxwv, tej xeeb leej xeeb ntxwv los yuav nco ntsoov neb lub koob lub npe kom tsis tag tsis kawg. Los lawm, los lawm, los lawm. Kuv txiv Paj Xoo na, hnub no peb cov ua tub ua nyab, peb muab tag nrho nej peb tus tij no coj tuaj ywm rau sib ua yas na. No yog muaj vam wb lub zej lub zos es muab nej tso rau hauv no, es muaj vam wb nyob hauv no, nej peb kwv tij nyob hauv no, nej pov hwm pov yawm muaj vam wb tsev neeg thiab. Nim no wb nyob hauv no ces yog wb lub zos ces wb tsis muab nej tso rau hauv no, coj wb yuav tuaj hauv nej no. Kom nej nyob hauv no nej pov hwm pov yawm wb ib tse neeg, pov yawm cov me tub me nyuam, pov hwm tag nrho peb cov uas tub nyab, cov ntxhais vauv sawv daws na. Txhua leej txhua tus tuaj ntawm no, muab nej tso rau hauv no, nyob hauv no, nej sawv daws nyob hauv no, es nej los mus nyob hauv no ua hauv lub vaj loog tsev no na, nej kom txwm peb thiab. Ntawd ces ua tsaug rau peb cov uas donate nyiaj tuaj thiab na, ok. Peb muaj ib co leej niam muab nyiaj los pab peb qhov no thiab, tsis yog peb cov kwv tij muab xwb tiam sis niam hlob Fais Yias zoo yam li Ntxheb yom, koj hais Ntxheb, lawv cov viv ncaus muab tau 5000 tuaj pab peb qhov no rau peb ob tug kwv tij no ces ua tsaug rau txhua tus cov dab laug cov phooj ywg, peb tsev neeg ces tsis hais ua tsaug lawm rau qhov yog peb lawm na yom, nej cov nkauj cov muam los cov yawg laus los peb niam peb txiv lawm ces kuv yuav tsis hais dej tsawg, sis kuv ua tsaug rau cov phooj ywg sab nraud los yog tej hais tias ntsib txiv Nkauj Vam cov tej phooj ywg nyob sab teb chaws pem no es lawv ho muab nyiaj tuaj pab peb qhov no ces wb nqa tes, peb sawv daws nqa tes ua lawv tsaug es ua tsaug rau nej lub siab lub ntsws, nej qhov uas siab zoo es nej xav txog hais tias nej yuav contribute nrog peb ua honor peb niam peb txiv no ces ua nej sawv daws tsaug. Nim no txiv Paj Txoos, txiv los mus rau uas txiv Kib nej los nyob tom no lawm, peb tuaj yog ib lub zoo es peb tuaj coj tag nrho ib tug me nyuam sawv daws tuaj, nim no uas hnov tuaj saib tuaj xyuas tuaj muab nej tso rau qhov no es thaum twg yog hais tias peb tuaj no los cov me tub me nyuam yuav nco ntsoov es tuaj saib tuaj xyuas nej no es nej pov hwm peb tag nrho sawv daws no kom sawv daws rov qab tag nrho nej sawv daws cov yau los tuaj thaum tau tag nrho li no. Es nej cov me tub me nyuam nej mus yog tias nej ho rov qab muaj sij hawm coj los xav tias ua peb mus xyuas yawm txiv thiab lawv nrad no los tsis tuaj, tuaj ces nqa paj tuaj ces qhov no los yeej open li no rau everybody na. Ces muaj li ntawd xwb. Los teb thaum uas muaj ib xyoo es lawv tsa kuv txiv los ua ib tug, koj sawv kiag lub nrab no, sawv kiag lub nrab no kom peb pom daim duab thiab. Li no ces ua kom ua ntawd ces tias lej thib neej ces yog tias daim ntawd uas thib ib los sau Xias Phoom uas thib xij, February no ces yog uas lub ob hlis ntuj xyoo 1956, ces uas qhab pab caub Phia Tub Npis Lis Hoom Caub Moos Maub, Xias Khuam Hem Nti Dej Kab Paj Txoos Lis A Nyub Xaus Hub Pis Yug Npab Pha Poom Tas Xeem Maub Na Vas Xias Khuam Xwb Taaj Tham Kas Tas Xeem Na Vas Phwj Vaj Kas Thees uas Xav Ko Tas Xeem Kaum Thi Daib Las Os Cas Nab Kas Tas Xeem Nais Vas Thij Vas Thij Xam Yas Pus Yes Pis 1946 Nib Xis Phia Tub Npis Caub Moos Maub. No ces qhov kuv muab txhais lus Hmoob kom ua ib nyuag meej me ntsis tias Nplog ces kuv ho muab nws nyeem li ces hais tias thaum uas Toj Xeem Laus uas Nas Vas uas tsev neeg Hmoob Vaj ntawd nws las tawm lawm ces uas Phas Nyas Tub Npis ntawd thiab tsoom zej zog lawv ho pom zoo tuaj uas tsa kuv txiv ua tus Toj Xeem Nas Vas ntawd xwb ces thaum ntawd tseem hluas thiab, muaj uas 26 xyoo no ces nim no kuj zoo thiab mas nim no uas yog ua tiag ces nim no cov tub ki tuaj txog teb chaws no los yuav kom zoo zoo es luag tsis qhuas los yeej muaj tus puav luag qhuas thiab. Es nkawd tus txiv no los yeej zoo thiab ces ib qho kuv hais ntxiv tias tsev neeg Hmoob Muas los yeej hais tias li cib thiab li ko koj ua paub na ces kuv mus thaum ntawd ces kuv mus ces kuv niam tais lawv cov neej tsa Hmoob Muas nyob Star Tawj ces kuv thiaj paub kawg. Koj paub thiab, li cib yog kuv txiv ntxawm no ces nws hais tias li cib thiab li ko tuaj nyob peb teb chaws mas nws coj ncaj na no ces los tso hais no rau yus xwb ces kuj zoo siab tias mus txog qhov twg los tsev neeg Hmoob kuj qhuas lawv cov ntawd. Thaum ntawd los cov mus nyob Neu Nab los kuv xav tias tej mam lawv cov ua niam txiv mus nyob tod los lawv kuj ua rau pej xeem tsis tu siab rau qhov zoo ces yog qhov no na. Li no xwb, zoo siab tias hnub no peb sawv daws tuaj sib ntsib. Kuv nyob rau lub uas nroog Sheboygan no yog tias tej mam yog cov yuav tau koob hmoov tshaj zog no ces tej mam yog uas ntxawm Muaj Vam thiab uas tus kwv Muaj Vam nkawd rau qhov tias tab tom tuaj ncaj nkawd lub zos thiab no kuv xav tias nkawd yuav retire no yuav tsis los nram peb los yog no. Thaum kawg ntshe cov laus nyob no ces ntshe yuav sau nra los hauv no thiab tsis paub thiab, so rau qhov tias kuv pom tej no zoo thiab no. Es li no xwb na, ua tsaug sawv daws na. I still need, I think, 10 more. Kuv nqa kuv poom npias tso, kuv ob tug yij laus nug kuv poom npias, kuv txhob plaub, kuv poom no. Peb no peb los phaj peb kho mov rau tag kis after peb qhov event na, lobster thiab crab. Cub ib lauj kaub no los tam sim no tseem ntxuav cov pem thiab. Cub cov no tag ces mam li rau cov pem. Ces cov noj fawm los noj fawm tas zog li. Tus no yog peb tus niam tsev khwv tshaj plaws li os. Muaj nws peb thiaj tau qab qab li no noj na. Ces koj tus kho hauv na. Ces no yog cov ua fawm noj. Txhua tus lawm. Cov no yog cov nquag nquag, cov tuaj ntxov tshaj, cov tuaj ntxov tshaj. Yog, ces koj lub camera no pom tseeb luaj li. Tus no yog txhua leej txhua tus na. Pem no tseem tab tom yuav thaub kua fawm. Muaj nyias hauj lwm li na, nyias paub paub nyias hauj lwm os. Nyias paub paub nyias hauj lwm mas nyias ua nyias fab fo na. Cov Hoob lobster los muaj. Cov lobster no tuaj deb deb tuaj os, Massachusetts. Ob tug tseem tseem los yog ob tug nqa tuaj? Ob tug no na. Ob tug no yog ob tug niaj xyoo nqa tuaj peb noj, tsis muaj ob tug no ces peb tsis tau noj na. Peb cov viv ncaus no leej twg nqa tsis tuaj ces leej twg yuav ua no. Txhob nqa tuaj. Yog yus tsis xav ua no ces txhob nqa tsis tuaj, Sauce kuv yuav ua rau kuv na. Qij thiab qhiav thiab butter. Twb hais tias, kuv twb hais tias yus yog tus nqa tuaj ces yus rov qab tuaj.